Hello, phung kaham jotono no. Haino hai lamsogo ani channel o. Tabuk hwnkhe phung ai kheno amai ko school o thang phainai, signature simi khainai. Sori hamya hinwi je samani miya o bono nainani bagwi thangwi tongo. Hinkhe chwng hinkhe haino bachalai dorop. Hinkhe kwchago bisi hinwi chwng tisa hapnai, haiphano amano nairwgwna hinwi nainani phaikha ta. 11ta tamwi tongo tak phano phung asiri siri hai ekdom siyari kwbangma salbo paiya. Tini bo tukui manglak to be tukui narwkha chwng bo bwsa. Tini tuku khe tei kongrai thaske barinai. Tai bo khe phai tongo. Train bai phaio, bwrwi khe phai tongo, tak phano sok paiya. Station o sok paikha hinwi le sabo balukha, tak phano sok paiya. Wngkha bo chini milok naidi. Eko bwthai thaisa thai tongkha. Tai o jaga o hwnkhe paper thupjak. Nojor nangnai se hinwi gamsa swngwi ri rwo ama. Ei kayango kheto khe kaka himwi thango. O borok bo yang rel lama twi ongkhorna nai sidi tamo phaina let sukha. Kwchangma hwnwi chuki bisingo baba bokhorok sachokha. Abo thangmani pore teisa chwng bisina hablai kha. Bokhorok sachokha je bisingo tongmani. Thangkha bwle. Oro goyam bwthai thaisa tongo. Abo se khagwi maya ta twi sakani bagwi eko goyam bwthai. Yang teibo thangmaya, yang obo kwlai thangnai bo kwrwi khe khagwi se malaya ta. Call khaina gana bono bo borok sok paikha. Bo khai tak phano sok paiya kho, mai chwng khe mai chai paikha, 12ta tamwi tongkha. Mane ang mai chai paikha, manai chaya kho, manai tabuk chanai. Hwnkhe bo naisingwi hwnmani sida sok pailiya phone khaimale, ang tak phano jorani o siko se hinwi sao wngkha ba, bo naisingwi chai paikha. Mui hinkhe wngo songo tamsi kamo. Mui maising aondro miyani mami rw phaimani. Mui maising aondro belai kheno favorite ani. O maising jorani mui jani sai chajakmani hinkhe mui maising. Abo bo aondro si. Mui maising bwtwi rok chalai ayang o khai ma song rok. Hwnkhe aondro le khaiya thogri aondro khai thokya abtwi khe pura aondro risum rwjak mano mui maising aondro hwnkhe. Hwnkhe ama songkai ama khaito thangjak. Ama sarigo sokphainai sokphaiya saimanya tongkha bo ano. Mami songdi amtwi amtwi hinwi sai kwlang thangkha. Ama hor rok wng thotok khai ma tong. Thani mai se tingkhe tabuk. Bupha bwsa chekalai tonglaikha eko bupha phaikhe narwk nangjagwi nai. Eko mulai bai eko mui maising aondro song kalang kha ta kothok khai ama. O bazar kisa tong tikhu bo thok tiro. Amse bo tisa wngjak tiyang twrwinai. Ang aluk baja khaisanai, mojeng khaisanai hinwi. Eko aluk baja khaitikha do, thok tiro kisa chainai timani. Yang khe mojeng swprak tong. Tam tam rwkha nwng oro? Risum. Tai? Wngkha. Akran. Meni. Lebu. Kuphar nugya la sang moso mangsa nugo oro. Khaidi khaidi ani bagwi narwk do. Nwng chaide mano bo mo? Mano kisa kisa phuli chanai ang. Cha. Abo khe yango nok kinaro haino beraina phaimani mwkhwtwng rok nai mokol rok tongthok rwna bagwi. O donra o machine sarogwi twi tisawi tongo kakasongni oro pukhiri o. Bong pukhiri twi rankha bwla. Nana khai phati khagwi tongwi wakolok bai. Oi, ta khiklai di, bai thanai si. Yak bai romdi, o ma. Kwswk kwlai lai khe mo swng si. Ko yang tike twi satonwi. O Donarani twi. Bongor le pipe rok, o pipe kotor rok tongmala ha. O omo paper hai se bwla sa. Nogo borok kwrwi hinkhe. Nogo borok kwrwi hinkhe. Tamo phantok rok chalaiya swk berem bwtwi thik wng tong baikha. Chikon chikon. Phaisa ka oro. Oh! Saka se kotor kotor bwla. Phati ba hama hoya se ma khol hwmla he. Agi o chwngno sawi mani. Hama hoya ma khol po. Chuchai hini mama. Chuchai, chuchai. Hamkha. मर जाएंगे हम अगर दूर तुमसे हो गए। Ei, bong pukhiri o thangwi tongo twi pipe. Thangwi naigana yang phaiya balok suka. Agi oro Biswakarma puja kailaio machine tong ta oro. Tamsi kamung ko. Mai sujaknai machine. Oro waisa kailaio. Takha bol nok sing thangsi. Gate sojak chwng thangmaya. Nogo borok kwrwi bai khena. Kaki sori hamya o thangbai khe baksa khe. O jaga lighting thepajak horo khe jilik jalak. Pharuk bo tongo bongoroi khe. Phirok lai gerana. O ta kaisa kaki songro thang lai gana. O nana ni ta kaisa bwsala kusuni. O nana khai mane o nana ni bwsai thago hwnkhe ani thago ni buphayung. Bong nok tangwi tongo. Bong angur buphang. Chirikhok mamani miya horo chirikhok suka ekdom. Chirikhogo. Obo khe kaka, o jagani kaka chikon. Bong nok. Sikla wngkha horo khe phaiglak bo. Ei milok thaisa thaitokha. Sikla wngma bagwi nogo tongma kom wngkha ta. Tamo nogo borok kwrwi da. Bus se achukjak bus. Tam thebol wngkha bahai mansa. O kwpal ang masa masa phailiya. Iko obo khe bai. Tam twijak sabo. Thade. Ani hari ko sabo. Wngya. Kamaranga bwthai kwbangma naisikdi. Hingke abo thutai wngwi mano. Kwbangma bathai. Pura bwtrang oro. Yango tongo kumun. Ih, korte ma. Ai, thutai no. Hai jor jagan tongo, oi hari oma, oma, oma. Omo je bwthai thokya hingke bwswk bwthai bango. Sogo. Obo. Hai phano kamaranga aswk boro testing tongna sa onyo rok hai. Apple rok phano kaisa kamo. Kaka song ta aswk risk khai tonwi kalai khe. Ha? Amo thwi da phai. Ehe. Thuna se muchung jakha bo. Borok Dharmanagar sogwijak. Bwthai le bangma mar hai se. Ora hai abo chalok, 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 chalok wng tongo. Nini mama phaikhe bui phalai nini sakla. Lajak kiri gudun ha. Bal tongo. Sakla. Moko mole. Acha, yang, yang haje. Mojigi rok hunok rwbai de. Kisoro nogo phirogwi tongkha tabuk khai. Lama naisik him dai. O bagan gana gana. Thaiching khe o ayang tika o. Tabuk khe yang ukuluk tei. Iko oro nana phatwi khakmani thaiching. Nala phantok berem bwtwi thik wng tongkha ekdom. Kothok jat. Hari, hari. Biskut chaman bukhuk nangjak. Nde ang khao no bo. Miya saliya hwn tongmani tini sai rwsinai, sori hamya wngjak kaki ano khunjuni rwnai, ang khunjuni sokuk sika tang hinkhe ani ang khunju o kisa bothai thai kwsa wngwi tongkha hinkhe abo ri bo kwsa kwsa wngkha, amo khe ang khuluk se kwmai rok thanai se hinwi. Aya kaki ya khunju nai kaki achomsa sori hamya wngwi ri rikha hinkhe bono Jirania hospital twlang rakha, Jiraniani GB refer khai rohorjak kha, bo GB thangkha, GB thangma se takha Kolkata o se ma twlangnai pho, am bagwi amo chwng naina bo thango bono, hinkhe wngkha a kaki sori hamya tai ko abo san naima tang nogo sopaikha. Puya kwchang hwn tongmani satung pai tongkha, kintu duita tam tongkha to tabuk. Haiphano tukusinai ang. Ang kan bwsano khe tukurliya sarik wng tongma bagwi. Hwnkhe khwna tukursinai bono satung tongbo kwrwibo, tini khe ang tukusinai. Hwnkhe bo bai mwnai mai chai tongo tabuk, mwnai mai chabaikhe mwnai norok kwlangwinai chwng tukuwinai paisinai. Kholai khe godok khaina hinwi tabuk khe ayang kosoi rok mui maising rok kholnai lai gana hari koyekta bachwi sok paijak iko bachwi no bamri rwkha hari. Ko onion bachwi tang khe borok sok sogo. Bolok ni gunu thang nang jodi bagini. Iko. Yang o machine nok saka o se tei bo oro naithotok wng tongkha iko. O jaga no kai thwnglaio agi chwng. Tamswk bubar naithok khe baro bo. Oma. Oi. Naithogo, mar khe thop thogo bo, ba bwtwi chadi bono bwchwlwi pethu pethu wngjak. Oroni no amano saya kwrwi koyekta khagwi gurok khai rwgana chwng. Iko thaiching khe omo khagwi kwlangkha, omo kholi kwlangkha, aboni khe ani kosoi koyekta. Lubiya paithakni mui masing hwnkhe laiphang chikonsa kongsa. Gurok khainani obo chwng. Ang bacha chanai ja hwnkhe. Kok rok sai rwdi nwng bo. Agi picnic chati khan lephang gudok ti, lephang tongo hwn twrwi tei lephang gudok mungsa mang lai tiro. Mui songna bagwi iko ta kaisa mui, bai banda kopi songna naio. Ready khaikha, ready khaikha. Aro banda kopi, abo phul kopi si. Yes, abo se banda kopi sajak, phul kopi. Hwnkhe ani gudok bo munkha, gudok jak ya kho. Gudok no bati tongkho. Omo rok khoroi. Tabuk khe mamwi rok songbai ako bainai achuk tongphaikha nogo TV naiwi bwsakai ani sakol muitu thang tongkha. Hwnkhe bini babu hwnkhe ukayango thumani miya thumani jaga ni room o rogwi tongwi o. Hwnkhe mwnai khe bokhorok sao hinwi chamung thungwi tongwi o. Ama khe tak phano sokpaiya kho. Ama sugar gwnang, Mairok chaya tongkhai ang kirijago ta, mairok ma cheng tongkhani je phungo thangmani tak phano sokpaiya kho hwnkhe. 7ta, 6ta tamwi tongkha. Hwnkhe ba, ang bagwi uanama hai wng tongkha kisa, hor wng tongkha, tak phano sokpai ba bo nogo kwrwi. Tini bokhorok sui tukmani, je bokhorok khaui nai kam khaimani, tak se khwnai khulugo ang, ani khwnai se ranya kho, ani kongrai tei bari sinai tabuk. Omo khe mai chai tongkha iko ang songmani phulkopi bai aa. Omo khai phungni mui mai singa undru. Omo khe gudok odek chai tongkha, hwnkhe mwnai tini alu baja khaimani iko. Bo khe iko oro chai tongo. TV naitwi tei hwnkhe wngkha bwsa thujak bini moi bai. Mai si chabai laiya kho abse. Chwrai sichaui iko first phaikha. Bini moi bai khe bamjak lai. Yang kha Darkan film choli tongo. Before Yo Music o. Agoi, movies. Om bai bo jala, meow, meow, meow. Taksi sokpaio amai 8ta tamkha. Kaksu tuni ri phaikha tai, kaksu bai kwnwi thanglaimani. Kaksu tuni ri phaikha. Kaki kok se jong tao kha. Mala rok sobaini kya? Ni nangrwdi bono. Bwsajwk se ri hor tiro. Tha remote naidi, remote, remote hwn tiro nai bo remote serjak tabuk. Eko. 8ta 10ta wngkha. Yang khai Agnipath ri tongo. Agnipath nai tonglaio. Mai se paikha, mwnai khe ama bai phaikhe chanai hinwi nai, ama naising tongwi eko tak chanai khe borok. Chwng bo ama phaikhe chanai hinwi rok tong mankha mo. Mayo khuyo ang khai. Agi bo, agi mayo khuyo, hai phano agi khe diporogo khuya. Takha diporo bo khuyo. Hai phano diporo ang maisa chaliya o khui phano. Phungo waisa, eko sanja o waisa hwnkhe wngkha da. Chwng bo 9ta rogo hwnkhe bisna habwi thubai. Ang ani video tini khaikha hwnkhe horono sarok liya, horo hwnkhe ma thuya wngo ang, mane edit khaite khaite video sarokte sarokte, video upload wngbai khe bo naima naitiro ta koijono naikha rok hwnkhe phungo mangse thuma bajaui nai phungo mangse sarok sinai ang. Phungo dati no upload bo wngo. Thanda jaknai bile. Speed wngo. Mano hwnwi guri sukha ta. Iko mankha ta. Romdi, romdi, than thuidi nang thuna khe. Tabuk chwng thuna hwnwi o nogo phailaikha. Ano khe markhon kwchang miya horo kwchang suka hwnkhe bo phaikha hwnkhe chwng o nogo nok kwtalo thuna hwnwi phailaikha hwnkhe tini bagwi aswk jora twino jotono hor kaham khwna ta kaisa video kwtal twino tisa malai phirino hwnkhe. Ani video no chajak tongkha hwnkhe like, share, comment khaidi tei subscribe khaiya borok khai rwbaidi. Hor kaham jotono haino.